кыйаҕас эмээхсин, хатыҥҥа саламаһыйырын, астыйбыт баттахтаах оҥонньор, алыккаһыттан кэһэрин. Иитиэн инники дьылҕаһын, соругутун кэскилин туһугар, армаска саламаһыйылар, Күлүмэ кыйдьаҕас эмээхсин, хатыҥҥа саламаһыйырын, астыйбыта баттахтаах оҥонньор, алыккаһыттан кэһэрин. Ол иһин этэбин эһиэхэ, өлөргүт туххары бу сиргэ, өбүгэҥ биэбэйдээн аҕалбыт, Өҥгөн тутуһуну эн тутус, күлүмэ кыйаҕас эмээхсин, хатыҥҥа саламаһыйырын, астыйбыт баттахтаах оҥонньор, алыккаһыттан кэһэрин. Тойуктаах Маарыйа алгыстаах түһүлгэтэ. Толору кымыстаах чороонноох Тойуктаах Маарыйа алгыстаах түһүлгэтигэр ыҥырар. Хотун хаан саҥата чаҥыйда, ол онтон дьэ тойук дуорайда. Айылҕа эмискэ иһийдэ, тойуктаах Маарыйа ырыата саҕыллан кэрэни дьүһүйдэ. Бу күндү көмүс күнүм үөрэ көтө үрдүк таһым Нахтык бэлэн Мария Уйбаановна Дьөгүөрэбэни, тойуктаах Марияны, Сунтаарга билбэт киһи диэн суоҕа буолуо. Кини бэйэлээх байбарылаах халадаайын, оноолоох сонун, дьабакы бэргэһэтин кэппитинэн Сунтаар устун соруктаахтык хааман иһэрэ элбэх киһи хараҕар хатаммыт буолуохтаах. Биһиги Маарыйабыт олоҕо бүтүннүү Сунтаар сиригэр саха аймах фольклоругар сайыннарыыга ананан кини ырыаһыт-тойуксут бэрдэ, оһуохай айыы үҥкүүтүн далбар этээччитэ, норуот театрын бастыҥ артыыската, кэскил ыччаты кэрэҕэ, сырдыкка уһуйааччы, хаһаайка мааныта, саха мааны аһын арааһын асчыта, тапталлаах эдьий, ийэ, эбэ уонна хотун. Тойуктаах диэн аата дьэ өр сылларга элбэх күрэхтэһиилэргэ, куонкурустарга сылдьан олору ааһан эҥиннээн хаамай дьиҥнээҕэ 2015 сылтан. Боһоторутааҕыта. Олох дьиҥнээхтик. Ол иннигэр били туоҕам пластинкам таххыбыта эҥин онно били тойуктаах Маарыйда уһуллубута. Онон дьиҥнээх киһи барыта билигин тойуктаах Маарыйа диэн ааттаабыт 2015 сылтан. Төрөөбүт үөскээбит сирим Дьаархан, Торо Дьаархан. Ол оччолорго мин үөрэнэрим хаҕана ити билигин Арыылаахха турар оскуола Тээттиир диэн икки, үс, үс холгуос ыантырыгар оскуола тутуллубута хабыссаҥа. Ол ити тыһыынча 904 сыллаахха буолла ирииннигэ. Онтон төрдөн биэс сыллаахха сэрии буоллаҕа дии. Ону ол төрдөн биир сыллаахха ыраах тыаттан көһөн кэлэн оскуолаҕа Аҕам оһоҕоттооччунан уонна ийэм остуоруһунан киирбитэр. Дьэ онтон туох биэрэбэ кылааска үөрэнэбин, оҕолор ыллыыллар. Мин буоллаҕына хайдар бурдуктарда тураммын кургуом ол тыаҕа да ыраах сиргэ олороммун хотоҥҥо бурдуктарда туран ыллыыр ыллыыр этим бэйэм бэйэбэр. Онтон бу оҕолор маннык ыллыыллар, мин мин ыллаатахпына сатаныыһыкпын диэн онтон ыллыыр ыллыыр баҕаҕа хайдах ыллыахпын баҕарар баҕаҕа киирдэҕинэ маҥнай мелодиялаах ырыаны ыллаабытым ити аһаас буоллаҕа туох кымыһырыатыгын курдугу оччолорго аһара биһиги оҕо эрдэхпитинэ аһара ыллыыллара онтон буоллаҕына арыый бэһис кылааска тиийэн бараммын быттык быттык Маарыйабын диэни ыллыыр этим. Быйыл Тойуктаах Маарыйа 85 сааһын бэлиэтээн кыыс, дьахтар, кэргэн, ийэ, эбэ буолан биһиктэммит Илимниирин кырдалыгар алгыстаах түһүлгэтин төрүттээтэ. Улуус бастакы ыһыаҕын ыһан, төрөөбүт дойдутун дьаарханыттан, үлэлээбит ханатыттан саҕалаан, ыраахтан-чугастан ытык-мааны ыалдьыттарын ыҥыртаан, тоҕус сиринэн саха алаадьытынан, биэ кымыһынан, үтэһэлээх этинэн күндүлээн, дьонун-сэргэтин үөрүүннэн толордо. Хайа Мария Ивановна, манна тугун олороҕун? Эй, ити быыбар агитацияты бараары, то массыына манна кэлэр диэбиттэр, ону манан олоробун ээ. Уонна ити таарыччы били агитациялыыр уолум бырагырааматын иин ааҕабын. Дьэ үчүгэй уол. Олох булгу талалындаана хатана. Хотой, эн кимиэхэ быыбардаары үһү Оттон пока билэ иликпинэ. Хайда билбэккэ дьаан баччааҥҥы дыл. Кэл эрэ манна. Бу бу уолу. Бу. Дөлөһүт үчүгэй уол. Олох булгу таҕыстаҕына хатаныр. Көр эрэ. Дьэ билбэппин көрбөппүн иин диэбэккин. Олох булгу мэ программатын аах үчүгэйдик үөрэт. Уонна били театрдарга барыларын агитацияла. Бука бары бу уолга быыбардыбыт биһи театрда. Биһиги далбар хотуммут бу Сунтаарбыт улууһа сүгүрүйэр киһитэ, ытыктыыр маанылыыр киһибит Тойуктаах Маарыйа 85 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтии сылдьабыт. Тойуктаах Маарыйа дьэ Сунтаарбыт улууһугар кини бу төрүт культурабытын өрө тута сылдьар киһибитинэн биһиги кинини сыаналыыбыт. Ону таһынан олоҥхону бу иккис тыынын биэрбит киһиннэн эмиэ биһиги үрдүктүк сыаналыыбыт диэн этиэхпитин баҕарабыт. Тады бу 85 сааһыгар да сырыттар кини ханнык баҕарар культурнай эрэ буолбакка, оннооҕор политическай даҕаны улахан бу туохтарга сценаларга, ареналарга сүрдээҕин көхтөөхтүк кыттан, дьону-сэргэни сүрдээҕин бэйэтин тула түмэр уонна бэйэтин санаатын дьоҥҥо сүрдээҕин истиҥник тиэрдэр киһиннэн биһиги билинэбит. Онтон дьэ бу кини аҥардас тойуксут, ырыаһыт эрэ киһинэн буолбакка, кини оҕолору уһуйааччынан эмиэ биһиги сүрдээҕин кинини билинэбит диэн этиэххэ наада. Кини бу бастакы оскуолаҕа оҕолору бу төрүт культурабытыгар уһуйан сүрдээх үчүгэйдик үөрэтэлии сылдьар билигин кини үөрэппит оҕолоро бу кырачаан оҕолор билигин уже улахан дьон буоланнар онтон кинилэристэн эмиэ силис тарданар бу төрүт культура салҕанан бара турар диэн этиэхпин баҕарабыт. Ону таһынан бу кини бэйэтэ тэрийбит алгыс бу ансаамбыла бүтүн Хахабыт сирин барытын тэлэһийэ көтөн биир даҕаны улууһу туора туруорбакка барытын кэрийэн бу бэйэлэрин маанылаах ырыаларын дьоҥҥо сүрдээҕин кэрэхсэтэн биэрэтэ сылдьаллар диэн этиэхпин баҕарабын. Ону таһынан кини бу Хахабыт сирин таһынан бүтүн Россияҕа, ону таһынан ааһан Европаҕа бу бэйэбит төрүт культурабытын олох өрө тутан пропагандалыы сылдьаннар биһиги билинэбит. Маарыйаҕа ыалдьыттаабыт эрэ бары мин тойуктаах Маарыйаҕа сырыттым. Саҥыйахтаах алаадьытын, уохтаах кымыһын амсайдым. Күөрчэҕин баан сиэтим, үтэһэлээх этин, Саха миинин астына дуоһуйа аһаатым диэн киэн тутта кэпсэнэҕин. Ол оннук остуоруйа дойдутугар сылдьан кэлбиттии сахалыы мааны сандалыта баайа, дуола, Маарыйа бэйэтэ көрсүөтэ, кэпсээнэ кэрэтэ, дьиэтэ-уота ураты сахалыы тыыннааҕа итини барытын туоһулуур. Чөл олох диэн киһиэхэ олох чөл диэн аатыгар да сылдьэрдэ. Онон билиҥҥи эдэр хаһаайкалар, хаһаайыттар остуолга аргыны олох уурумаҥ. Ол оннугар кымыһы иһиҥ, отонтон муорус оҥорон, хаптаҕастан муорус оҥорон, хүбүөкүлэттэн эмиэ муорус оҥоруллар. Бэйэ оҥорбут утаҕа диэн оһоҕо үчүгэй буоллаат. Уоннатан хаамай чай, ото биһиги хааһарбыт саҥа чай, отон оҕолор аһара чайга ити хойуу эгин чайга олус туохтаабаккаҕа аҥаата суунан оргуйбут ууну иһиэххитин эмиэ үчүгэй. Ол организмҥа киһи туоҕар доруобуйата аһара туһалаах. Күөччэххитин, бу баахылаҕытын, эҥин хии-хиигит олох хахалыытыҥҥытын олох иҥэриниҥ диэн ото Сергей Афанасьевич инниттэн даҕаны бэйэм олох хахалыытыыннаахпын ол Сергей Афанасьевич сырыттаҕым дии. Баа тугу эрэ миэхэ тээрэй диэн. Онон миэхэ кини кини алгыһынан билигин алгыс иҥэрбитинэн сылдьабын. Үбүлүөйдээх алгыстаах да түһүлгэтигэр сахалыы ас арааһа тардыллан, түһүлгэни төрүттэһэр ыһыах ыалдьыттара Маарыйа кэрэ идэтин кэрэһилээн сахалыы сандалыны бэлэх ууннулар. Баһылайым, диэн бэрт сэргэхтик, таптыыр куолаһынан олоххо соҕотох кэлэн барбыт аналын, ахтан-санаан, кини үтүө аатын үйэтитэн оҕолоругар, сиэннэригэр Маарыйа Уйбаановна олус истиҥ сыһыаннаах. Баһылай курдук киһи орто дойдуга суох. Һыттыын, һымардыын, хаҥарардыын, үлэлиирдиин, хамныырдыын. Ону ити эрдэ Үрэҕэ куһаҕан буолан ата дьэ ити эрдэ баран халлаахтаабыт эмискэ баҕайы. Кыысчаана Галина Васильевна көмүс күтүөтэ Анатолий Степанович хотун ийэлэрин ытыстарыгар илдьэ сылдьан ыра санаатын олоххо киллэрэллэрэ улахан дьол. Ийэлээх кыыс сыһыаныттан да көрдөххө, ханнык баҕара дьиэ кэргэҥҥэ, аймахха холобур буолар ураты истиҥ иэйии ойууланар. Дэҕин ийэбиттэн сөҕөрүм диэн кини күн аайы хайдар уонна олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыр. Бастаан холор дэгэригырыаны ыллаабыт буоллаҕына, онтон народнай театрга артыыстаан, онтон хитимнээн тойукка, бу сахалыы таҥаһы пропагандалааһыҥҥа, онтон оһуохайга, олоҥхоҕо тиийэ бу сүрдээх шедевр буолбут саха киэн туттар биһиэхэ паспытыгар кытта киирсэн сүрдээх күүскэ үлэлэстэ дии саныыбын. Онтон били бээтинэрэ туоҕун буолбакка, бээтэрэ хайда сылдьыбакка, бу саха национальнай культуратын, үбүгэ үгэһин булгуччу бу саха оҕолоругар иҥэриллиэхтээх. Бу сэбиэскэй бириэмэ саҕана ити туох оҕо иитиитигэр ити боппуруос көтөн хааллаҕа дии. Биһиги бу саха сахатынан бэйэбит ырыабытын-тойукпутун умна быһыытыйбыт кэммитин хайдары чөлүгэр түһэрэр курдук кини сүрдээх күүскэ үлэлэһэн сүүрбэкки сыл уһукту оскуола үлэлээтэ. Уонна үрдээх ийэбэр сөҕөрүм диэн биир үрдээх үчүгэй хаачыстыбалаах мэдэрһит дьонун хаддары өйдөөбөт этим. Холобур, киниэхэ куһаҕаны оҥорбут диэххэ дуу, хайда эрэ үтүө тылынан хаҥарбатах, эбэтэр киниэхэ били хайда эрэ атаҕастыыр курдук иин сыһыаннаспыт дьоннор олоҕун устата иһин бааллар буоллаҕа дии. Ол гынан ол дьоннорго хайда эрэ кини отойо үһүлбэт уонна ол дьоннор хаһан эрэ иһин биир сыыһаларын өйдүөхтэрэ кэлэн көрдөһүөхтэрэ игин диэн кини куруук этээччи. Куруук тоннук буолар эбит. Өс саас тута сылдьыбат. Инньэ гынан буоллаҕына ол дьоннор эбэһээ кэлэн көрдөһөллөр уонна ол дьоҥҥо үс бүк үтүөннэн төлүүр этэ. Ону мин наһаа сөҕөр этим. Ходуйан холобура ийэн улахан атастаабыт ийэм буоллахтарына холоор ол дьоннорго хардэтини итини ыһыанна эбит диэн онтон бу хааһыран бараммын өйдөөтөхпүнэ чахчы бу кини муударай өйө олоҕун уопута эбит уонна дьоҥҥо дьиҥнээх сыһыан онно сытар эбит дии саныыбын. Мария Ивановна биһи устудиянна сырыттахпытына Магадан куоракка ыраах баайыга разрешение булан Екатерина Петровна Захарованалыын кэлэн Студеннары кытта көрсүһэн, мин онно сөхпүтүм диэн дьэ бу баар эбит сахалыы культураны өрө тутуу диэн. Дьонно оһуокайдаан, сахалыы туоҕунан таҥастаах буолан олох барыта киһи бөҕө түмсүбүтэ мин аһара сүдү күүс баар дии санаабытым. Бу сахалар түмсүүлэригэр. Итинник пропагандалыы сылдьар улахан ураты дьоҕурдаах эбит. Олох биһи онно ансаамбылга үҥкүүлүүр этибит. Онон бу икки улахан дьоннор кэлэллэр үһү диэн истээт да онно бэлэмнэнэн онтон онно көрсүһэн бүтүн преподавателлэр иһин бары киирэн көрбүттэрэ зал олох толору этэ. Оннук этэ Оннук этэ Үрдээх улахан оһуохай буолбута на хахалар үрдээх түмсүүлээбиккиттэн харыһахпүттэрэ. Учуутал идэлээх кыыстаах күтүөт ийэлэрин, ийэ кылыннарын туйаҕын хатаран олус общественнай дьоннор. Галина Васильевна Көлүкэчээн дьахталлар ырыа ансаамбылларын кыттыылааҕа, онтон Анатолий Степанович Өрөгөй эр дьон ансаамбылын салайааччыта. Онтон Мария билигин Алгыс бэтэрээннэр ансаамбылларын солбуллубат хотуна, кыттааччыта. Алгыстаах түһүлгэтигэр алгыстар бастакыннан ытык-мааны ыалдьыт буолан хотуннарын туһунан санаалара олус киэҥ. Отача биһиги Мария Ивановна юбилейыгар аары үөрэн көттөн кэллэн баран бу ардахпыт ото мээйдээтэ. Настроение үчүгэй. Мария Ивановна биһигини мэлдьи алайан бардыгар ото дьэ инники сылдьар. Ону кини тылын толорон ото дьэ бар диэтэ да баран кэл дэтэ дэтэ кэлэн ото дьэ быйдьабыт. Быйыл ото тылбытын толуохтаахпыт, юбилейбыт. Онон ото дьэ Мария Ивановнаҕа биһиги барыта үчүгэй эрэ баҕарабыт. Уонна улахан махталлаахпыт. Уонна уһуннук сылдьарыгар ото дьэ биһигини кытта өрүү баар буоларыгар баҕара сылдьабыт. Этэҥҥэ олорбут иэримэ дьиэҕиттэн итиллэн үөскээбит Өлүөнэ өрүстэн эн бардыҥ сэриигэ эдэркэн доҕорум Төрөбөнө күннэргэ түбэһэргин төрөөбүт норуотуҥ дьоллорун аттатын Оҕо эрдэҕинэ көрбүт, истибит, норуот талааннаахтарыттан силис-мутук тардан, улуу Эргэ Ибиэрэп алгыһын ылан, Арҕаа Европа дойдуларынан, Москваннан, Санкт-Петербурунан, Саха сирин хоту-соҕуруу уһуктарынан, Илин Сибииринэн, Францияннан мээнэ киһи тулуйан айаннаабат сырыытын сылдьан, Сунтаарын тойугун дуораһытан, дьон-сэргэ билиниитин ылла, кылыһахтаах куолаһынан кырыымпалыы ыллаан, сахатын сирин саргытын көтөхтө. Ити Дьааҥыга Дарья Андреевна Хаамай олоҥхолорун ийэтэ баар буолбут, ол барыахтаах этэ тоҕуоннуллахха. Ол ыалдьан хаалбыт. Онно толбоном ким Мария Хыбаньыкыннар киэһэ киэһэ. Ол Дарьябыт ыалдьан хаалла диэн хасын эбиэк туох рейсэбэ самолетунан хатыскаҕа түһэҥҥин документ Франция таххар документ толорго туоххун ыытататты. Дьону ким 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 уолум Оппуонньа начальство оҥорбута уонна ыыппыппыт. Ол Дарья мээхэн миэстэтигэр мин барбытым. Ол остуоруйалаах ол ииммити Дьааҥыга бараатыыбын. Оннук бараммын олоҕу 45 хонук кыһырыттыбыт тоҕо. Просто уонна онно дьэ турбут дьэ баҕабын уонна Ньурбаттан тойуктаах Марина Петровна Никифорова Марина Петрова Марина Никифоровна диэн окотокөлөөхтөөбүт ким билгэ дьииппыт Просто аһара үчүгэйдик диэп. Ону били Француаза гуруунна били ол туохтан оройуоннартан онно фольклору иден онно көрдөттүүр эбит эмиэ туһунан туох 45 хонук кыһыртыбыт Франция сүүрбэ куоратын кэриттэтэ уонна туоҕар бэйэтин театра буоллаҕына оҕус күн көрдөрдө. Дьоннук. Онно сылдьан турабыт аһара үчүгэйдик. Тоҥолохтон тоһутуһан доҕор киһи көрдөһөн сүгүрүйэ турарбын сөргүлэхти көрүмэҥ сөргүлэхти көрүмэҥ Күндү солко таҥастаах күллэр эстэр басканы көрдөх доҕор диэбиппин күллэр саллар даҕаны күнүһүккэ холуллар күнүһүккэ холуллар кэлбит барбы бэйэлээх Кэрилэлэри бэсэри кэрэ киһи диэбиппин киһи бэрдэ буолуоҕун киһиргэһэ бэтиллэр киһиргэһэ бэтиллэр Дараҕардыр саарыннах дайылалыр соочоту таланылык буолбуппун таптыа суоҕа табарыс дарыйалаах диэтилэр таҥнарыгар тиийэ ду Талбыт курдук доҕору таала сатыыр эбит диэн сирик сэҥҥэ холоҥҥут сили көрөн хаалымаҥ сили көрөн хаалымаҥ Мин кинини бу Саха сирин үрдүнэн оттон Һин киэҥ сирдэринэн гастроллаан даҕаны, быыбардарга ыллаан-туойан даҕаны агитация бииргэ сылдьыбыт табаарыһым буолар. Онон кини оттон эйэҕэс эбээ, иһирэх ийэ буоларынан истиҥ үбэһит, амаһыт киһи быһыытынан мин сир түннүгэ кырдьаҕастары кытта тэҥнии холуйа саныыбын. Кини этиитэ, сүбэтэ миигин кынаттаабыта. Ол курдугуттан эргэ 100 сыллаах юбилейыгар алгыстаабыппар аан маҥнайгынан хаҥаллайан дьэ бу бэт бэккэ алҕаатыҥ ол иһин дьэ бу ыһыахтарбыт түмүктэннилэр диэн истиҥ иһирэх тылы киниттэн аан маҥнай истибитим. Өбүгэ саҕаттан этиллибит эһиэкэйэ, туойуллубут тойуга, чаҕылхайдык толоруллан, ханнык баҕара киһи өйүгэр сүппэттик иҥэллэр. Килбиэнэ күөхтөөх ойуурга көрдөөх ырыа иһиллэр Мотук солко мотукча мугутата тобустан кэрэ дойдум чычааҕа чопчу саҕа бэйэтэ Нарын наскыллабаҕа тырыбынан түспүтэ Тарды көмүс кыдатын тары берип хомунан Тардыстыгас томсунан хамсы хамсылата Татайыгым чычағым Талбыкынан туойарый кэрэ дойдум чычааҕа кэҕийбиччэ кэҕийэй оо-чу-чу-чу огуйук ура ура огуйук сычы-чы-чы сыгыйык сылла сылла сыгыйык Маарыйа алгыһы, оһуохайы, ыһыаҕы, ийэ сир айылҕалыын ситимнээн аар хатаҥҥа сүгүрүйэн, ырыатын-тойугун, алгыһын иҥэринэн дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүөнү ыралыыр аналлаах. Аха киһитэ булгуччу ыһыахтыахтаах эбитэ. Уонна ким эрэ тэрийиэхтээх, ким эрэ онно оҥоһуохтаах, оҥоһуллуохтаах иҥин диэбэккэ, хас биирдии киһи ыһыах тэрээһинигэр кыттан, бары олох бу ыһыаҕы үчүгэйбэт тэрийбит киһи эҥин диэн бука бары кими да манаабакка бука бары күүһү түмүллүөхтээх дии саныыбын. Уонна буоллаҕына то ыһыаҕа суох хаха буолбат буоллаҕа дии. Онон уонна бу бэһиэйигэр тоҕо оҥороллоруй? Бу бэһиэйэ. Үөһэ айыылар бу от, мас, быһыыр туох бука бары киһини кытта кэпсэтэллэр. Ыһыахха булгуччу сылдьыахтааххын. Булгуччу сылдьыахтааххын уонна оһуохайдыахтааххын. Холобурун хатаан үтүктүбэт да буоллаҕын киирэҥҥин үҥкүүлээн эҥиннээн бу дьоннор этэллэрин хамнаналларын эҥиннииллэрин истээн эҥиннээн айылҕаҥ ону көрөр буол. Ол иһин ыһыах диэн ааттыыллар. Киһи барыта кыттыахтаах. Эйэннэн, хүбэннэн. Ой, иһим оргуйар. Дьэ ыһыахтарын быйыл куһаҕан баҕайытык тэрийбиттэр дииллэрин истэ-истэ иһим Ону утара барам уонна ыһыахха бэйэҥ тэрийиэхтээххин, туоххун саҥара тураҕын, ити улахан айыыны оҥоро тураҕын диэччибин. Дьоһун. Аны быйылгы ыһыахпыт үчүгэй баатык барар буоллар, бардаҕа таннар буоллаҕа. Кини илгэлээх уйгуну-быйаҥы кэрэһэлиир ардах кэһиилээх ыһыаҕар сылдьыбыт эрэ бары Тойуктаах Маарыйа ыһыаҕар сырыттым диэн киэн тутта кэпсэнэр, кэпсэниэ да турдаҕа. Тойуктаах Маарыйа үөрүүлээх күнүгэр тоҕоруһан кэлэммит, ыллаан туойан эрэбит. Сүүнэн ыччаты уйбут үтүөтэ үйэлэргэ үрүлүйэ үүнэ сайда туруохтун толору кыымыстах чорону көтөҕөн Маарыйа тугар доҕотторуом иэҕин Убаастыыр киһибит Мария Ивановна бу юбилейы буолар диэн истэммит эрдэттэн долгуйан, хомунан, тэринэн, кини туһунан били республика хаһыаттарыгар Россия вокруг света диэн өсөһө биэскэ хаҕана тахсыбыт ыстатыйатын буллан, ити киниэхэ дайджест диэн это библиотекарь кыргыттар ааттарыттан бэлэх ууннубут. Ити дайджестка салҕыы эмиэ кини туһунан ыстатыйалар тахсыахтара диибит. Онон кинини өссө төгүл эҕэрдэлээн туран бу маннык ыһыах тэрийбитэ наһаа үчүгэй культура үлэһиттэрэ бу элбэх нэһилиэктэн кэлбит ыалдьыттарга барҕа махтал уонна киниэхэ доруобуйаны баҕарабыт. Тойуктаах Маарыйа ити тойугунан, оһуохайынан эрэ буолбакка кини алгысчыт быһыытынан кинини биһиги олус билинэбит. Тоҕо диэтэххэ биһиги Түбэй Дьаархаҥҥа туох эмит мероприятиебытыгар, юбилейбытыгар кини алгысчыт быһыытынан ыҥырдыбыт даҕаны олох хайаан да кэлэр уонна кэлэн баран бу маска хаһыллан оҥоһуллубут Зверев мэтириэтин иннигэр кэлэн эбэһээт оҕонньорго сүгүрүйэн киниэхэ махталын тириэрдэн барар инньэ гынан бу Сергей Зверевы олох кини учууталын курдук ааҕынар ол иһин буллана биллэн турар иһин биир биһиги киниттэн ыһыдьааннаах киниттэн бу талаана талба талаана арыллыбыт киһини сүрдээҕин убаастыыбыт уонна кинини кытта биһиги ити курдук наар алтыһабыт наар көрсөбүт. Түһүлгэҕэ да буоллун, күннээҕи да олоххо Маарыйа саха таҥы сайбаччы кэтэн, саха төрүт култууратын тыыннаах туоһута буолан, кэскил кэнчээри ыччакка улахан холобур буолар. Кини инньэ үлэһит буолуоҕуттан, төһөлөөх саха таҥаһын маанытын тиктэрэн, кэтэн, саха дьонун хараҕын кэрэхсэппитэ, манньыппыта буолуой? Киһи эрэ сахабын ээ диэн астына көрөр. Ой, үлэһэ хамначыт үлэ хаччы үлэрэр буоллахпына бу күччү хахалыы таҥныам диэн туохтаах этим. Ону ол баалайыман утарбат кэргэниҥ утарар эҥинниир буоллаҕына хантан кэлиэхиний дьахтар киһи хабылыннаан олду ол хабыстана дьиэтиттэн балтараа сыл олоро олоро буолан онтон көһөн киирсэр киһи боппоппо ону чэ хамнастаах буоллум даҕаны ол хахалыы таҥастаммытым мин олох Ону хайда били сыана ыллыыгын Онон хайдара туох просто туохха хайдара сөбүлэспэт курдуккун. Хайдара хатаан толорбот иһин курдук буолаҕын. Ол иһин олох олох хамнас ылыахпыттан ылата акылыы таҥастаммытым. Ол оччолордооҕу боростой буол. Онтон дьэ били хайдыы баран истэҕин аайы оннун дириҥэтэн, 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 дириҥэтэн. Улусаҕа сылдьар таҥаспын эҥин барытын онно хахалыы. Маарыйа артыыс буолар ыра санаата кыайа-хото тутан, төһө да кооперация үлэһитэ, минньигэс астаах остолобуой поварынан үйэтин сааһын тухары үлэлээбит далбар хотун буолан баран, кини култуура быһа сиэбит киһитэ. Алтыан биир сыллаах театр Унтарга Оны Лоокутунна Ньургуһун диэн испэктээкэли туруор Окулуопкап диэн киһи кэлэн Аха театртан кэлэн режиссертан туруорбутун Былыйым Степанов хатанга тахханнар оонньууллар ба. Иккиэн таххан көрдүбүт. Һуу, Хунтааҕы народный театр аһыллыбыт диэн ол испэктээк аһара сөбүлээтибит. Уонна дьэ оҕонньорбун Хунтааҕа көһөн киириэххэ. Мин де театрга оонньуом этэ. Оонньуу оонньуум буоллаҕа да оонньуом этэ буоллаҕа да баҕа да баҕа ону үһүс күнүгэр оҕонньорум сөбүлэстэ баҕалай баҕалай ээ онно ол күһүнүгэр ол күһүнүгэр 65 сыллаахха Сунтаарга олорор дьиэбит да суох эрээри буола көһөн киирдибит биһи оннубутугар продавеһинэн тиэхинэ Федот Ивановичтаах кэргэн кэргэнинэн таҕыстылар биһигини холбуйа биһи буола кинилэр дьиэлэригэр Биһи диэбитэ ол хаҥа диэбитэ кинилэр олордулар, кинилэр диэллэригэр биһи олордубут. Онно холбоһомотол киирдим даҕаны аһай быланньа биэрэммин онтон аттыыстыы алтыан биэриттэн алтыыстыы. Уолум барахсан улуу кыргыстан ордуох буоллаҕына соргу дьаалыбыт тосхойуох буоллаҕына Уйгулаах Чопоо улуччу түһэн дьоллоорэ! Хаамай кырдьаҕас артыыскабыт буолар, ветераммыт. Уонна элбэх улахан оруолларга оонньообута. Суорун омуллаан сайсарытыгар, билигин ити Зверев киэнигэр хара саһылга эмиэ Мээккэ удаҕан эмээхсин оруолун оонньоото. Бүкүн бүгүҥҥээҥҥэ диэри оонньуу сылдьар. Уонна ото Маарыйа, биһи Маарыйабыт туох хаһан баҕарар театрын үрдүктүк тутар. Бары туохтан барытыттан мин театрыбын аһары ордоробун диир. Онон былаан ото биһиэхэ күүс-көмө буолар туохтуур сүбэһиппит, амаһыппыт, кырдьаҕаспыт буолар. Ото Мария Ивановна айаҥҥа сырыттаҕына наһаа үчүгэй сынньанааччы. Ол иһин айаҥҥа сылдьар олох тулуйан. Кини буоллаҕына массыына иһигэр киирдэ даҕаны сырайын маннык саптан кэбиһээччи. Уонна муннун тыаһа хорулаччы, хорулатан олорор. Ону выступайды хирбите тиийэн кэлэрбитэ кини олох сэниэлээх энергичный бай буолар. Биһи буола утуйбакка онно олорон бараммыт нэһиилэ халбаҥнаһа дьар буолабыт. Аны буола гастролга тиийдэххэ туохтааччы Дьаба хамнасылар эрээригэр бир кэсиэрдэн кыра иккини биэриэххэ наада диир. Хаччыгын наадыйбат дьон курдук куруутун дьадаҥ эрээригит диэн мөҥүттэр. Оннук кини постоянно били туохтуу сылдьар, күөттүү сылдьар. Уонна били туох дедиң били Икки тээстээх дьиэтин театр аһыллыбыт сураҕын истэн баран Хадантан икки тээстээх сабыс-саҥа дьиэтин хаалларан туран кэргэнин уговори гынан бу театрга оонньуохпун баҕарарым бэтээ дьабаһаска баһаалыста хайдама гынан Хунтаарга киириэххэ диэн дьиэлэрин хаалларан тураннар Хунтаарга киирбит. Ол курдук кини театрга били олох тардыһыылаах кини театрын олох үрдүктүк тутар. Тойуктаах Маарыйа бэйэтэ иитиэхтээн таһаарбыт, айылҕаттан бэриллибит дьоҕурун аҥардас толорооччу эрэ быһыытынан илдьэ сылдьыбакка, кини улахан уһуйааччы. Ыччат дьон төрүт култуураны, саха фольклорун, эттэригэр-хааннарыгар, сүрэхтэригэр-быардарыгар, өйдөрүгэр-санааларыгар иҥэрэллэригэр төһүү буолан, олус элбэх иитэн таһаарбыт үөрэнээччилэрдээх. Иккилиибитин ардабытыгар ылабыт. Испит түгэҕиттэн дириҥник тыынан ардабытыгар халгыны мунньабыт. Бардабытыгар халгын киирбитэ илиибитигэр биллэр. Аһаҕас торҕоону ол бүтүөр дылы таһаарабыт. Эн бастайаанна биир характердаах буолуохтааххын. Олох кургуом. Тэбис тэҥэ киһини тэбис ханна баҕар киһи тэбис тэҥэ көрүөхтээххин. Уонна ити алгыстарбын биэбэйдээбитим балаҕыраатта маҥнай балла Патима Степановна Николаева били ол хадаҥа таххан барды чүөчэм киирэн кинилиин тэрийдэхпит. Мин хаһан да ырай буолар сөбүлээбэппин. Кинилиин онтон баллаба тиинэ олохпуттун кэннэ элбэх элбэх киһини туох да холбуйа диэппит. Онтон Уйбаан бэйдэр олордон ааспыт. Биһи бэйэбит туохтуохпут эн аак аакын олох эн айдьааны. Уурайа тыырһылынаайы уурайыманый биһиги тери биһи терийэн бэйэбитин бэйэбит туох алгыспытын дьэ дьэ буолбат туохтыыр быһыылаах. Миигин Уйбаан дьиҥинэн бу Тойуктаах Маарыйа этэргэ дьаһанаатым Тойуктаах Маайаҕа тэптэҕэ Айар куттаах кэрэ мааны далбар хотуммут. Сылын ахсын куолаһа эбии чөллөрүйэн, эдэригэр түһэн иһэр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Олох туһунан толору тойуктаах мааны киһибит Маарыйа ырыатын-тойугун истибит эрэ бары бэйэтин курдук «Бис!» хаһыыннан бигэргэтэн, сыанаттан түһэрии суох курдук буолаҕын диэн туран, күндү киһибит үбүлүөйүнэн өссө төгүл итиитик истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит уонна Николай Чуор эйиэхэ анаабыт анабыл хоһоонунан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Дорҕоонноохтук туойан доллоһуттаҕына, Маарыйа барахсан сыанаҕа таҕыстаҕына, бары дьонун уйан сүрэҕин долгутар, саха киһитин уйулҕатын хамсатар. Саха урааҥхай талыы-талба кылаана, саха омук өрөгөйдөөх талаана, Саха сирин чаҕыл сырдык ырыаһыта, Сунтаар дьонун ытык-мааны Маарыйата.